E bugale e pep lec'h. Petra emañ daoust hag ez eus? Ah non, non, non. Petra 'z eus aze? Hein? Un toull? Lec'h emañ an toull? Aze, n'eo ket amañ. Amañ, stop! Allez, bale bremañ. Hop. Voilà. Sellet an eil ouzh ar re all en ur vont bremañ. Laouen. Laouen. Allez, laouen. Tenn da zaouarn da, da, Gwenole da, da rodelloù. Teus ket dizon da... Chom aza. Voilà. Alors lakaet mat da treiñ war al leur. Abat mont re buan. Unan, daou, tri, stop! Mat. Tennañ an alan, lavaret an anv. E Plougerne emaon o chom, echu ha mont kuit goude. Hein? Ya, allez, Marianne da gentañ. Karantin eo ma anv e Kernelis emaon o chom. Mat. Gwendal Vigouroux eo ma anv e Plougerne emaon o chom. Mat. E Plougerne eo o chom. Aze e Plougerne hag e Kerlouan emaon o chom. Anna eo ma anv e Plougerne emaon o chom. Piruzio eo e oa ma anv e Plougerne e oa ma o chom. Josepha eo ma anv e Lesneven emaon o chom. Guénolé eo ma anv e Plougerne emaon o chom. Gael eo va anv e Kernelis emaon o chom. Er-maez eus ar maner ha da zont e-barzh. Setu amañ emañ sal vras ar maner a zo un den drouk hag a zo war varc'h, war ar marc'h, hag a deu e-barzh an ti gant ar marc'h. A teu, Grit en-dro en ur redek gant-se. Hop, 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 Allez, taram, taram, hop. Emañ vije o c'hoari. Hop, hop, hop. Emaon en ul linenn. Amañ, pe aon, tiens, aon. Plijout a rea an ti kozh da Loeiza. Plijout a rea an ti kozh da Loeiza. E gwir. Hag ez eo kuit. Skouarn, hep kuzhat, hep kuzhat. Arabat kuzhat, edo bezañ gwelet gant an dud. Hein? Allez, on écoute. Leun a dasmantoù. Leun a dasmantoù. Ha te, Tasmantoù? Tasmantoù? Loeiza, ya, tasmantoù. Ba ya, tasmantoù. Ya, tasmantoù. D'ober goap outañ bremañ. Ya, tasmantoù. Skrijus eo. Ya, ya, mat eo. Hag ez eo kuit dre zira. Hey, hey! Tasmantoù! En deus aon rak an tasmantoù. Deus ket bet o lakaat niverennoù dezho. Tiens, unan, unan bras a c'hell dont da sikour da lakaat skrafennoù. Ces portraits ont des feuilles dans leurs mains.